Tallinna 57 üldkoolist 25 on esinenud positiivseid koroonatesti tulemusi. 125 lasteaiast 6 on olnud aktiivseid nakatumisi. 10 huvialaringist 3 on puudutanud koroona, mistõttu 2 huviringi on koduõppel. Linna- ja koolijuhtide virtuaalsel kohtumisel pandi paika edasine tegevuskava. Ennetusmeetmed kehtivad, hajutamismeetmed on rakendatud, osaline distantsõppe on ka kehtestatud ja meie soov oli see, et kindlasti jäävad kontakt õppesse algklassid, ehk esimese astme klassid, esimene kuni neljas klass ning hariduslike erivajadustega lapsed. Et need siis nagu jätkavad koolis käimist ja siis me soovitame teha niimoodi, et distantsõppele lähevad siis õpilased alates vanemates klassides gümnaasiumiastmest ja sealt alla poole. Ja siis suur soovitus oli ka see, et distantsõppe saaks ühe klassi puhul kehtida ühe õppe nädala jooksul ja siis klass saaks nagu tagasi kooli tulla. Need koolid, kus ikkagi õpilaste konsultatsioon kooli hoones on väga kõrge ja selles koolis, ühes või teises koolis on vaja siiski rakendada kollassenaariumit, kooli kollassenaariumit, siis kool teeb selles osas taotlus haridusametiga, me vaatame need plaanid läbi võimalikult põhjalikult ja siis ka on kooliti võimalik erinevaid lähenemisi, aga need on tõesti kooliti. Kui olukord varem ei nõua, siis kohtub linn koolijuhtidega taas paari nädala pärast. Meie soov ikkagi on tegelikult võimalikult kaua säilitada see olukord, kus kõikidel lastel on võimalus kooli tulla, võimalus koha peal kontakti saada õpetaja kaasõpilastega. Sest et kui me paneme inimesed ja lapsed eneseisolatsiooni, siis see on vaimselt ja mentaalselt väga lastavad protsessid ja need mõjuvad tegelikult lõppkokkuvõttes ikkagi õppetööle negatiivselt. Meie soov ja tahtmine on säilitada Eestil iseloomulik väga kõrge haridustase ja selle taseme säilitamiseks on pigem soov ja tahtmine säilitada olemasolevad õppemeetodeid ja anda kõigile ikkagi võimalus käia kuni kevadeni koolis.